di hamu na tua na di pulo iboto. Di ari ni sadari on manjalo pasupasu pardomansaripeon, elakhon dohot borukhon. Di hamu na tua na di pulo iboto. Dison huboan hami ulos, unang ida lae. Sian hapalna manang tipis ni ulos on. Anggo ulos on parhitean ni tangiang nami. Anggiat disahaphon Debata di ho lae dohot ho ito. Lam martamba umurmu, ganjang umurmu, asa penggeng ma ho sahat tu na saur matua. Disiala ni i di ho lae dohot ho ito. Tangiangku tu Jahowa Debata. Ditambai Debata di ho dalan ni angka pasupasu. Dilehon Debata di hamu na dua ganjang ni umur, ditambai angka na ringkot i di ngolumuna. Disiala ni i tu hamu na dua dohononku. Malo ho lae mangajari parumaenmon, malo ho ito manganju parumaenmon. Holan umurna do lae dohot ito di borungkon na matoras. Alai anggo di parrohaon humurang dope. Disiala ni i gomos dohononku tu hamu na dua lae dohot ho ito. Sandok, sabar ho anju parumaenmon. Di ho lae dohot ho ito. Dison huboan hami ulos, i ma ulos pansamot. Pansamot, asa anggiat tu joloan on, huampehon hami annon, samot ma angka na uli, samot ma angka na denggan di ho lae dohot ho ito. Disiala ni i, di hamu amang parmusik nami, ala naeng pasahat ulos pansamot ma hami, baen ma amang jala endehon ma sani. Songon i ma di ho lae dohot di hamu ito. Dison, hujongkon ma pardua pir, anggiat tu joloan on piring ma tondim, gabe na niula ni tanganmu. Jala torop pinomparmu di joloan on, dohot di ho ito. Lam maribur, lam sehat ho, lam ditambai pasupasu Debata tu ho tu joloan on. Songon i ma na boi tarbaen hami sibutuhon i. Horas, horas, horas.